Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no ces kuv tuaj rau puag tom tsev teb xab nab puag tom no ces kuv tus me tub tuaj nyob rau puag tom no lawm. Nws tuaj nrog nws yawg thiab nws pog nkawd nyob tau ob peb hnub rau tom no lawm. Ces ib sim no ces hnub no kuv mam li tuaj tos nws. Ces kuv tuaj txog puag tom no ces muaj ib co kua txob, kuv txiv peb cov kua txob puag tom tsev teb, puag tom tej ntug cooj qaib tom no ces nws liab liab kawg nkaus li ces peb tuaj mus de kua txob. Ces tam sim no ces kuv tus me tub thiab kuv tus muam thiab kuv tus kwv peb tuaj de kua txob na. Me ab, koj tuaj mus dab tsi os? Koj mus de ua tob los? Ib ntsis koj puas mus tsev na? Ib ntsis koj nrog kuv mus tsev ua? Koj nyob tom teb no koj puas quaj? Ho kuv nqa, koj nyob tom teb no koj puas quaj? Koj tsis quaj los? Koj puas nco koj niam? Koj puas nco koj tus me ab neeb? Koj nco koj tus ab neeb kawg puas yog? Ces peb pais de kua txob na. Coj kawg. Coj kawg. Tam sim no ces peb npaj mus de kua txob na. Muab tso lub tais ntawm, tso lub tais txiv Xyooj na. Ces peb mus de kua txob rau puag nram no. Txiv dua ces txiv ncwb kawg nkaus li, ces de kua txob rau nram no na. Kua txob ces liab ploog li ntawm no xwb na. Ntawm no na. Kua txob mas liab kawg kiag li na. Liab ploog xwb, de tag tom no thiab koog sab tom ntej no thiab ces tau ntau heev li na. Tsob no mas ncw tiag tiag li no na. Ces de cov ntawm no lawm, ncw tshaj plaws li na. Ib tub ntxawg, koj tseem me me thiab ces txiv mam de xwb. Koj pab txiv de los? Pab txiv de kuv pab. Tuaj mus de kua txob na. Kua txob no mas qab kawg nkaus li na, cov kua txob no na. Liab ploog no ces coj mus tuav ntsis zaub thiab tuav ntsis nqaij thiab coj mus xyaw ub xyaw no los qab tshaj plaws li. Me tub ntxawg, tsam ntsis koj me tub. Koj pom tsam ib chim mob mob koj. Nyob rau puag tom zos xwb ces tsis muaj kua txob noj li na, tuaj txog rau puag tom teb no ces kua txob ces ntau li ntau xwb na. Ces tab tom tuaj de kua txob rau ntawm no lawm. De tsis paub tas li lawm. Me tub ntxawg, tsam ntsis koj na. Me tub ntxawg, koj tuav lub no es me txiv mam de. Tuav li koj los. Me txiv de na. Kua txob ncw tshaj plaws li na, xyoo no ntuj los los nag ces kua txob zoo tshaj plaws li, kua txob ncw tiag tiag li na. Cov de ces liab ploog xwb na. Nej nyob tom teb nej puas de kiag? Nej twb tsis de kiag. De ntau mus ces noj tsis tag ces coj mus qha, coj mus qha ces kom nws qhuav qhuav. Ub, tim pog teb muaj ntau thiab puas yog? Me tub txhob pov qhov muag kiag de kua txob na. Ha? Tsis lab, tsis lab los kuj pov hauv xwb, pov hauv xwb. Koj hais lus Hmoob Lees xwb puas yog? Ces koj tseem txawj hais lus Hmoob Lees tshaj peb thiab puas yog? Peb hais tias liab no koj tias lab, lab no. Cov no twb tsis lab koj hais puas yog? Kuv zoo cas ncuav tag me tub ntxawg. De ces tsis paub tag li lawm. Ntau kawg nkaus li na, sab tom tej no los yeej txiv ntws ntws hais li lawm. Ntws ntws kawg nkaus li na. Koj tsis paub de ces koj tuav lub sab cib zoo tseem ncuav tag me tub ntxawg. Tuav lub sab cib zoo. Liab ploog xwb na kua txob na. De kav thiab na me tub na. Txiv coj mus xyaw nqaij txiv thiaj pub koj noj na. De cov lab lab xwb os. Txhob noj, ntshai koj puas noj. Txhob noj tiag tiag, koj noj ib chim koj quaj mem na has. Me noob tuav zoo. Koj de lub liab liab saum tuaj hauv, koj de lub lab lab saud. Lub lab lab nyob twg? Saud. De ib tsis de mus txog. Cov no ces kuj tsis yog kua txob noob nplej thiab, ib nyuag hlob zog kua txob noob nplej tab sis ntsim npaum nkaus li kua txob noob nplej thiab na cov no na. Cov ko ib ntsis nws txiv mam li de me tub. Txhob kov qhov muag kiag lauj. Kua txob li no na. Me tub ntxawg tuav zoo tib yam nchuav lawm. De ntev ntev kawg nkaus tsis paub tag ib tsob li thiab lauj. Yuav tag thiab me tub. Liab ploog cuag li txiv hmab txiv ntoo xwb. Mus de tsob nram li. Ces peb de txog rau tsob tom ntej no, ub, tsob nyob sab tom no nkhaus tuaj xwb, sab tom ntej no. De tshuav me na. Me tub ntxawg koj tuav mas, koj tuav, koj tseem de. Koj de thiab, koj de ces koj seem tuav, tam ntsis koj. De zoo zoo lub liab liab xwb kom txhob lam dam, ces kua txob me tub. Lub no tsis ntsim qhov muag. Txhob lij qhov muag lawm. Kuv tsis ua tsob tom no ces twb siv ua ntej. Tsob no twb siv ua ntej lawm. Tsob no mas ntsej tiag tiag. Ntsej tiag mas. Ob lub loj tiag. Cov kua txob no ob peb yam nkaus yom. Cov loj no nws ib yam thiab. Tos li mas twb tsis yog cov no tuaj ib co tab tom no. Yog. Ploog xwb. Ua. De sab pem. Tsis paub tag kiag li thiab. Liab vog xwb tej no. Liab vog xwb, liab vog xwb, liab vog xwb. Kuv tub ntxawg, kua txob dam hlib plej los sis na. Mas kua txob los tag kua txob tuag lawm. Me tub ntxawg, xob li ko me tub ntxawg. Xob li ko. Txhob puab, txhob puab txiv thiaj hlub nws. Koj txhob puab mas txiv tsis tso koj mus tsev li lawm, koj puas txhob lawm? Tsis txhob. Tsis txhob thiaj lawm mus tsev. Lub lab lab no los. Lub lab lab tso pem. Hmo no peb tuaj de kua txob mas lom zem kawg lawm. Me tub ntxawg, koj nyob tom teb ntev ntev koj puas nco qhov neeb? Koj nco qhov neeb kawg li. Ces ib me chim koj puas mus na? Me tub, txhob lov ceg. Koj lov ceg ces kua txob tej tuag tag li os. Ntau heev ces kuj yog de tsis tau tag thiab na. De thaum twg li os, xaus no lawm ces de mus li ntawd xwb thiab. Ntau heev li ces yeej de tsis tau tag thiab na. Nplooj kawg nkaus no thiab. Nplooj ntau ntau ntau. Nyob deb qhov twg? Ub, tim cov pob tsuas tid. Tuag tag xwb. Me tub ntxawg, txhob de nplooj tub, koj de nplooj ntau tej kuv txhob tsawg xwb. Kuv de tsis koj cas koj muab kuv pim dab tsi, pim kua txob. Me tub ntxawg, maj mam maj mam maj mam, tsam kua txob los tag lawm. Maj mam maj mam. Nej los de, de tsam kua txob noob nplej no thiaj li ntsim saj. Tsob no mas tej yog kua txob noob nplej, tsob no mas yog cov ntsim tshaj plaws li na tsob no na. Tsob no ces cov ntsim tiag tiag li. Me tub ntxawg, txhob los txhob los, tso tso tso. Tso tso tso, nws tsis tau tus nws tseem ciaj. Tso, txhob pov kiag. Muab nws pheeb kom no, kom cov kua txob liab liab los sab nram no. Ua cas koj ua li cas? Ua cas koj pheej yuav ceg ntawd? Nyob ko, txhob los na. Koj puas los lawm? Yog koj los ces kuv tsis coj koj mus tsev li lawm. Koj pw teb as. Lub ntsuab ntsuab los kuj lam noj. Lub ntsuab puas muaj tau hov? Tsis paub txaus li lawm. Maj mam na me tub, maj mam na, maj mam. Mus pem na, mus pem na, mus pem. Nyob ko, nyob txhob tom no kiag. Siv ces peb yuav khaws kua txob lawm, txog qhov no ces muab nchuav tas lawm. Me tub txhob quaj ces muab tus tub cem cem, tus tub chim chim. Txhob quaj me tub ntxawg, txhob quaj. Txhob quaj, txhob quaj. Nws txiv tias kom nws txhob dam kua txob no ne. Ntshe kawg, ntshe kawg, ntshe kawg. Ua tus tub tu siab dhau. Ntshe kawg, ntshe kawg, ntshe kawg. Txhob quaj kawg ne. Txhob quaj. Ces peb muab kua txob nchuav tag lawm, tab tom los khaws. Txhob quaj, txhob quaj, nws txiv thiaj tsis cem nws li ne. Txhob quaj, txhob quaj, nws txiv thiaj li coj nws. Wb pais puag tom nws tus me tub lawm, pais puag tom nws tus me kwv neeb. Pab peb khaws. Tag kiag thiab lauj. Tsis tau txaus no ua yog. Kua txob twb tag thiab yog. Peb los de tsob ncw ntawm hav no soj. Tsob ncw ntawm no peb tsis tau de. Tsob ncw ntawm no. Ub, thiab ob ceg tam qhuav lawm. Tsob no mas tsob ncw tshaj plaws, tsob kua txob ntawm no mas ncees ai xwb, tsob no mas ncw tiag tiag li na. Koj muab tso kom rub kom mus ze ze sab me ne, kom mus ze thiaj pom tias tsob kua txob no ncw kawg kiag li no, tsob no no. Tsob no ces tsis paub xyov yog kua txob dab tsi cas yuav qis taub thiab yuav txi ncw tshaj plaws kiag li na tsob no. Tsob no txi ncw tshaj tag nrho cov kua txob nyob ntawm no na. Thiab tsob no ces kua txob ces luv tag zog li, tsob no ces ntshe yog ib yam kua txob txawv lawm. Tsob no ces yog lwm hnub liab tag nrho cov no ntshe zoo nkauj heev li na tsob no. Tib ntoo liab ploog xwb. Yog, qab sib cog liab kawg. Ua txob no ces kim tshaj plaws li, yog yus tsis muaj mus yuav noj ces yuav tsis tau noj li. Kim tshaj nqaij, nqaij tsis kim npaum cov kua txob no na. Tam no ces de yuav tas li na. Tam no ces saib saj tau ntau npaum cas lawm. Ub, tau hav ntau lawm thiab yom. Tau hav ntau thiab. No na, ces kuj tag kua txob kuj tag cov liab lawm thiab. Kuj tshuav li ntawm no ces yog cov ntsuab lawm xwb thiab. Nyob rau ob tsob pem toj no los kuj tib yam nkaus li thiab. Txuam lub puas lub puas lub puas liab lawm xwb. Tag nrho cov liab lawm. Liab ob peb lub xwb me ntxawg. Liab ob peb lub xwb ces kav chawj. Ces peb tej zaum peb kuj de npaum li no lawm xwb thiab. Tuaj rau hauv no ces kuv niam kuaj ib lub vaj hauv no. Ces kuj cog dib thiab, cog dib iab thiab, cog txiv lws suav thiab, cog kua txob, cog ob peb yam nkaus rau hauv no thiab. Hauv vaj hauv no los tseem tshuav ib ob tsob kua txob liab liab kawg kiag li nyob rau hauv vaj hauv no thiab na. Tam sim no ces twb yuav tsaus ntuj na tsoom phooj ywg sawv daws. Tau peb hnub no ces peb cov liaj ces cog tag zoo li ntawm no lawm. Cog tag zoo li no lawm. Me tub ntxawg nqa zoo kom txhob nchuav na. Nyob rau sab tom no ces yog peb daim nplej na, peb daim nplej ib puas ncig ze ntawm no ces qaib muab noj tag nrho lawm. Ces nyob li cov tom ntej zog tom no ces kuj zoo zoo kawg kiag li lawm thiab na. Nplej kuj zoo zoo kawg nkaus ntsuab xiab lawm xwb thiab. Ho ib puas ncig ntawm no ces yog qaib muab noj tag ces thiaj li tsis muaj nplej lawm xwb na. Ho nyob li puag pem toj zog puag pem teb pem no ces zoo zoo kawg kiag na. Muab rau pem no na, tshuav no ces peb ua nplej thaib ces zoo zoo tshaj plaws na. Nyob rau pem no, pem no na, pem no ces zoo zoo kawg kiag. Ub, yog ib tug nce ib tug sav. Ub, ntau kawg kiag li os. Twb, cov no, no ub, twb ib co nce sav. Cov no tsis tau zoo rho, me tub ntxawg txhob rawm rho, txhob rawm rho. Cov no tseem me tsis tau zoo rho. Rov qab loj rau kaj ntug. Ub, twb ib co nce ntau kawg kiag li rau tej no. Cov no ces nce rau qaib soob, cov no muab hau noj mas qab kua thiab nce qab tshaj plaws na. Me tub ntxawg txhob rawm de, me tub ntxawg kaj ntug rau. Me tub ntxawg, kaj ntug mas loj kiag lawm. No na, tuaj ob peb koog li no. Zoo kawg kiag. Nyob rau pem toj zog pem no kuj tuaj ib co li pem toj no. Nyob rau pem toj no, nyob rau ntu kiag ntawm no. Ntawm no twb ib co ntau kawg kiag rau ntawm no thiab. Tej no na, tuaj ntau ntau kawg kiag rau ntawm tej ntawm no thiab. Ntawm no ces yog ntawm peb daim liab nplej na. Peb daim liab nplej kuj zoo zoo kawg kiag li, kuj vam hais tias xyoo no ces tej zaum yuav tau noj thiab. Ho peb cov liaj qhuav los peb kuj muab cog pob kws tag li ntawm no. Pob kws twb txawj txhawv es me nyuam liab zom zaws li ntawm no lawm. Nyob rau ntawm no ces pob kws twb txawj txhawv tag zog li ntawm no na. Mus rau puag tim no peb cov liaj no ntev ntev kawg kiag na, tab sis mas yog tsis muaj dej ua xwb. Ntev nkaus li qhov no mus rau puag sab tim no. Ntev npaum nkaus li no diam na, tag nrho ua ob lub roob, tag nrho ob lub roob rau ob lub hav thiab. Deb deb kawg kiag li puag tim tej tim no na. Tam sim no ces peb twb los de kua txob tag lawm, kuj yog yav yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces kuj zoo siab kawg nkaus li uas nej sawv daws kuj tseem los koom peb nyob rau txoj no thiab. Es kuj nyob zoo thiab ua tsaug ntau rau nej sawv daws nej tseem los koom peb thiab. Mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj tshiab tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau rau sawv daws lub sij hawm.